Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, rame banget ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Buat pemirsa semuanya yang ada di rumah nih, Bang. Betul? Iya, jangan lupa tetap jaga kesehatan. Wah, udah pasti. Udah pasti. Karena di musim pandemi ini kita harus mematuhi segala protokol-protokol yang berlalu. Kok protokol yang berlalu? Berlalu tapi ditarik lagi jadi berlaku. Waduh. Kayak Kang Baca yang les bisa aja. Iya iyalah, harus lah pokoknya lah. Aduh. Nih, Bang. Kita udah balik lagi nih, Bang, di acara pertunjukan kesenian Betawi. Betul. Oh. Nama temanya adalah mencegah konflik sosial dan penyebaran paham radikalisme. Ini pastinya persembahan dari mana, Bang? Dari Kementerian Sosial Republik Indonesia. Pastinya disponsori. Ucapan terima kasih buat Kementerian Sosial Republik Indonesia. Iya, betul. Buat seluruh warga juga yang menyaksikan kita nih. Iya nih, yang menonton. Yang nonton. Nanti kita bakalan banyak banget pertunjukan-pertunjukan. Pastinya. Ada tari tradisional. Ada tarinya. Ada gambang kromong. Udah ada di belakang. Iya, wah tenang aja pokoknya. Makanya door prize. Giveaway. Giveaway. Lah biasanya kalau YouTube kan bagi-bagi apa nih kita? Ini bagi-bagi alat-alat nih biar mereka pada nggak kerja nih. Jangan ya. Loh. Waduh. Justru ini lagi kerja, Bang. Oh, lagi kerja. Jadi di masa pandemi ini, Bang, kita jangan berhenti berkreativitas. Harus tetap berkarya. Harus tetap kreatif kita. Betul. Ya, biar otak muter ya. Salah satunya kayak teman-teman dari Sanggar Margasari ini. Sanggar Margasari. Benar. Pimpinan Bang Udin. Bang Udin, iya. Kayak nama klub bola. Bukan? Udinese. Ya, bukan. Bang. Ini Bang, ya. Nanti kita langsung aja bakalan dibuka sama satu pertunjukan dari Bang Mitra sama Empok Cantika. Waduh. Waduh, ini lagunya beda sama dengan satu. Dua. Satu. Bukan begitu judul lagu ini. Oh, judul lagu kan judul ada lagu satu, dua. Beda sama dengan satu sesuai tema, Bang. Temanya betul. Kan dalam rangka mencegah konflik sosial. Ya. Dan penyebaran radikalis paham. Paham jadi radikalisme. Mau saya gabung aja tadinya. Iya, betul. Jadi ini beda sama dengan satu, Bang. Jadi ini lagu ini menceritakan kita berbeda-beda suku, berbeda-beda agama, ya. Tapi kita tetap harus satu. Harus Bhinneka satu. Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal. Wah, berbeda-beda tetap satu jua. Nah, itu Bang arti dari lagu tersebut. Langsung aja nih kalau gitu, Bang. Ada nih, udah siap nih? Udah siap dong. Langsung aja berarti. Langsung aja kalau gitu kita saksikan bersama-sama penampilan dari Bang Mitra featuring Cantika dengan lagu Beda Sama Dengan Satu. Pakai hati pikiran kita, jangan mudah dipercaya. Kalau belum benar pun. Berdua ye, kagak ade kata bercerai. Bersatulah Indonesia Jaya. Nah itu tadi dia. Aduh, kepapasan tadi pas dia mau keluar kita mau masuk, putih bening bercahaya licin banget kayak bihun. Putih kayak bihun. Iya bener, suaranya cakep lagi. Sampai kayak lobak, putih banget cewek. Iya bener, gue demen banget nge-MC acara kayak gini. Itu anak didik sini. Oh maaf. Itu anak didik dari Sanggar Margasari, jangan macam-macam loh. Lah didikannya aja luar biasa, tariannya cakep. Iya dong, lu jangan macam-macam lu, makanya ada Bang Udin. Yang tadi itu? Yang tadi belum, Bang Udin mau kemari. Oh. Mau kita ajakin ngobrol ntar lu, gue bilang. Dia itu siapa gue tanya? Siapa? Bang Udin itu siapa? Lu kagak tahu Bang Udin? Lah, di tempat gue mah kang sayur lewat. Udin sedunia banyak, tapi ini beda. Udinnya? Nih, kali ini bakalan ada yang mau disampaikan sama Bang Udin Kacrit selaku pimpinan dari Sanggar Margasari. Oh. Kalau gitu langsung aja nih kita panggilin Bang Udin buat langsung gabung bareng kita. Jadi tukang sama. Bercanda mulu. Salam dulu. Iya dong. Ya nggak boleh dekat-dekat. Social distancing. Iya. Jaga jarak. Harus jaga jarak. Bener. Bang. Ya. Ya, lewat. Bang. Kenapa bang? Lah. Lah abang ngapain kemari? Lah tadi dipanggil. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam sejahtera buat kita semuanya. Begini bang, kan kita sama-sama kita ketahui bahwa di tengah mewabahnya COVID-19 nih bang. Betul. Artinya kita sebagai pelaku seni kan artinya manggung memang dikatakan nggak ada karena kan iya, menimbulkan kerumunan tuh. Betul. Iya. Jadi banyak acara yang semuanya ada yang mundur, ada yang batal. Betul, gitu bang. Nah, emang iya. Artinya mata pencaharian kita pun akhirnya ya. Karena kan mata pencaharian kita dari panggung ke panggung gitu. Betul, betul. Akhirnya pencaharian kita ya itu ya hampir nggak ada pemasukan nih, hampir 9 bulan nih bang. Iya, ini curhat bang. Ya bukan curhat, emang kenyataan. Oh iya benar. Tapi di balik itu juga kita nggak boleh patah semangat. Artinya kita harus terus berkarya, harus kreativitas, kita harus timbul. Terus jangan lupa juga di selain itu juga kita harus generasi. Betul. Kalau kita diam, kita vakum, bagaimana kelangsungan hidup seni budaya kita ke depaninnya. Betul. Gitu bang. Nah maka dari itu kita patut terima kasih bang sama Kementerian Sosial Republik Indonesia. Wah luar biasa. Yang telah membantu kita dalam hal ini berupa bantuan alat musik, ya, bantuan kostum penari, kostum pemusik, alhamdulillah kita dibantu nih bang. Nah maka dari itu kita juga nggak boleh tinggal diam, kita harus kreativitas, tetap berkarya, harus tetap berkarya. Ya. Ya artinya kan sekarang lewat ini nih, sekarang kan panggung itu kan bukan hanya di tempat keramaian, panggung itu udah bisa dibawa kemana-mana. Lah, dibawa kemana? Digopong-gopong? Lah bukan. Gimana maksudnya itu? Lah, dibawa kemana-mana tuh handphone. Artinya orang nggak bisa nggak hanya datang ke tempat panggung pertunjukan, tapi orang bisa nonton lewat handphone. Live streaming kalau live sekarang streaming. Mah. Nah gitu. Artinya kita harus menyesuaikan hidup baru juga nih bang. New normal. Iya, gaya hidup baru yang tadinya manggung orang datang, sekarang kita yang nyamperin penonton gitu. Iya. Bisa ditonton di mana aja. Bisa ditonton di mana aja. Artinya alhamdulillah kita sudah berjalan dan itu yang saya harapkan. Artinya dari instansi lain mungkin kalau punya kayak gini lagi nggak apa-apa. Iya itu mah pesan moral ya. Iya. Itu bang yang saya harus sampaikan. Iya. Sekali lagi saya ngucapin banyak terima kasih kepada Dinas Sosial Republik Indonesia atas ya, betul, bantuannya. Mudah-mudahan bantuan ini bermanfaat. Amin. Bagi kelangsungan seni budaya Betawi khususnya. Betul. Apalagi regenerasi yang akan datang, Bang. Betul, Bang. Gitu aja ya, Bang ya. Ah, gitu doang. Iya. Oh ya udah. Emang apa lagi? Terima kasih kepada Kementerian Sosial Republik Indonesia telah memberikan bantuan kepada kita agar kita generasi muda untuk terus berkarya. Dadah! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempo dulu yang terkenal monyet melulu, jalan gelap rasa serem, takut dibegal ame penjahat. Tempat angker orang bilang di hutan Ancol, cinta demit kelayapan, kepala pita dicetak setan. Lain dulu, lain sekarang, semua orang terpesona mata memandang. Sampai lupa nama aslinya, Ancol terkenal Binaria kota tamasya. Tempat asyik buat hiburan, muda-mudi cari pasangan. Tempat megah kebanggaan Indonesia, sebagai seni terbina kota Semarang tanah pusaka. Tempo dulu yang terkenal monyet melulu, jalan gelap rasa serem, takut dibegal ame penjahat. Tempat angker orang bilang di hutan Ancol, kelewatan kepala pitak dicetak setan. Lain dulu, lain sekarang, semua orang terpesona mata memandang. Sampai lupa nama aslinya, Ancol terkenal Binaria kota tamasya. Tempat asyik buat hiburan, muda-mudi cari pasangan. Tempat megah kebanggaan Indonesia, sebagai seni terbina kota Semarang tanah pusaka. Satu tambah Ancol. Oke, tadi satu tembang Ancol. Kayaknya jalan-jalan ke Ancol sendirian juga kurang seru juga ya. Ternyata butuh temen juga, hiburan, tetap jaga protokol kesehatan. Kali ini Ayo mau nyari Bang Mitra, ada di mana Bang Mitra? Bang Mitra mana sih? Di belakang kok. Oh, abang di belakang saru, Bang. Iya, Sama nyaru. semua. Bang, Ayo minta temenin dong, Bang. Boleh. Ayo sendirian rada iseng. Ah, Nyanyi bareng Ayo mau kan, Bang? mau. Mau. Maunya begitu amat, Bang. Bang, temenin Aye. Aye pengen centai manis kayaknya enak nih, Bang. Oke, Po. Bang Mitra, kagak kelihatan sama Aye, Bang. Abang Mitra. Kalau ribu-ribu memang Posri anak manjangan. Banyak amat bang ribu-ribu. Ribu-ribu memang anak manjangan. Kalau burung di sawah, burung di sawah berpakan padi. Sayang, sayang jiwa yang manis. Kalau 10.000 memang Posri dilarang jangan. 10.000 memang dilarang jangan. Kalaulah jodoh pasti menjadi. Kalau jodoh pasti jadi. Pelat mesin kapal udara, tidur mendusin dengar suara. Mana di mana anak kambing saya Posri, anak kambing saya ada di pohon waru. Mana mana di mana jantung hati saya, jantung hati saya yang pakai baju biru. Baju biru adanya. Pakai biru mana tuh coba? Tuh, Cinguni. Aduh, Bang Mitra, jantung ati jadi lantaran. Iya benar. Ikan, ikan. Ikan. Ya, kemarin sepi banget ini rumah gue. Aduh. Ikan. Aduh. Ikan, ikan. Iye jalan keliling kampung, bawa. Bang dagangannya? Belum ini. Belum. Belum. Belum ada penglaris. Belum ada. Ya, ntar kali habis, tungguin aja kabar, namanya orang dagang. Iya kali ya. Iya. Abang Acung girang seneng singkul, dagangan habis duit pada jalan jauh buat pulang ke rumahnya, di kebon jeruk daerah kota tinggalnya, mau di rumah kalau rasa repot, ke pasar jalan jauh. Jangan takut buat abang encor pulang, bandeng panggang pasti empok yang disayang, asal ikan dari empang muara karang, ikan baru di jalan jangan selempang, lenggangnya biar dalam, bandeng mate main mesem-mesem kesandung jalan lebar, sendal nyopot bandeng putus tali, beli bandeng agar yang dengar geli hati. Waduh, tukang ikan. Iya. Ini ikan bukan sembarang ikan. Ikan bukan sembarang ikan. Belinya di Tanah Abang. Cakep. Nggak mau pantun emang ini ikan beli Tanah Abang. Kirain mau pantun. Enggak. Tuh bang, tukang ikan aja ada lagunya. Tukang ikan dibikinin lagu. Dibikinin lagu. Wah, apa kabar tukang-tukang yang lain itu? Tukang apa aja tuh? Iya, kalau misalnya tukang apa, tukang sapu, tukang apa, kalau kita bikinin lagu banyak juga itu. Ya udah bikinin aja dah. Jangan, ini gue ngiri sama tukang tahu bulat. Ngirinya kenapa emang? Lah dia tukang tahu akuarium gue dibawa. Lah ini ikan gue jadi pada mati. Lain akuariumnya dia Beda. Memang akuarium bakal dagang tahu. Tukang buah juga begitu. Dagang buah tapi pakai akuarium. Lah ini gue gimana? Ikan malah kagak pakai akuarium ya? Tuh. Masih seger ya? Masih seger ikannya. Iya. Baru keluar mandi. Bang. Iya. Yang mau kita saksikan bareng-bareng nih. Iya. Sama pemirsa yang ada di rumah. Betul. Satu tari judulnya tari Geol Manis. Widih, geol manis. Iya, mukanya iya, dibilang geol manis tuh. Laper langsung. Iya. Tari Geol Manis bang, ya. Ini sama tari hasil karya dari Sanggar Margasari. Asli punya Margasari. Asli. Yang ada badaknya. Wah, nggak ada. Nggak ada dong. Iya. Iya bang. Nih kalau ini penari sorry bang ya. Iya, coba tuker. Cek. Wah, iya. Nyala. Penata tarinya masih Ibu Sylvia. Iya. Tapi penata musiknya, penata musiknya Bang Yogi. Wah, ini dia nih. Ini dia Bang nih. Biasa. Yang dicari-cari orang nih Bang. Wah, elah terkenal. Maling motor. Iya. Penata musik. Penata musiknya. Dia pernah dapat penghargaan penata musik terbaik se-Indonesia. Power Ranger. Apa itu? Penata musik terbaik. Iya, Power Ranger. Ranger. Itu. Power Ranger. Ya, Power Ranger. Ini nih. Walaupun jelek-jelek begini bang. Waduh, jelek-jeleknya lagi yang diunjungin. Udah siap penarinya? Udah siap. Ini abang lah siapin lah. Ya udahlah, bawa ke belakang dulu lah. Laku nggak laku dah. Iya. Pokoknya dibawa ke belakang dulu dah. Dari itu buat para pemirsa semuanya yang ada di rumah, nyok sama-sama kita saksiin lagi nih. Ya. Persembahan dari Sanggar Margasari dengan ya. Satu buah tari Geol Manis. Mantap. Menyaksikan. Ya, ilah ribet ke belakang, mau ke belakang, ayo ke belakang. Tari Geol Manis. Thank Pok, Pok. Apaan sih bang? Aduh, saya lapar banget ini, Pok. Abang lapar? Lapar saya. Iya, terus? Saya pengen makan, masakannya belum saya matengin, cuma baru bawa bahannya doang. Kok bisa masak? Lah, saya mah bisa masak. Emang abang mau makan apa? Mau makan apa ya? Pokoknya saya udah bawa bahan-bahannya nih. Oh, udah bawa bahan-bahannya. Saya pengen tahu, Mpok, kira-kira masakannya enak kagak, bahan-bahan saya kira-kira jadi apa sama Mpok nih. Oh, iya, ayo. Iya, ayo Bang. Pengen tahu gua nih, katanya orang wadon bisa masak. Lah, saya mah bisa masak. Gua tes nih, gua bawa bahan-bahan mentah nih. Ya, Pak. Iya, bisa. Ya. Tebak ya, Boy ya. Siap. Sip. Kalau Mpok pinter masak, coba dengar lantas tebak. Apaan, Bang? Sami model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Hayo. Iya, iya, iya. Campur santan kelapa muda, makanan pangkumpulan baru terima uang lemburan. Itu dibalik. Mana, Pok? Buat makan ntar sore. Iya, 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 iya. Sayurnya lodeh, sambal goreng campur pete. Anye ajak mertue, ikannya pepesan pede. Abang bisa berabe, besoknya rumah digade. Ya ilah, cuman gara-gara makan sama ikan peda sampai rumah digade-gade. Lah iya, abang aja gajinya nggak cukup buat beli ikan peda, Bang. Kebangetan emen, Pok, gaji sampai kagak cukup bakal beli ikan peda. Lah emang iya. Susah amat saya. Lah iya, emang abang mah susah. Bukannya aye seusil, buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan, cuma habis satu harian. Asik, juga ternyata masakan Mbok enak kan, Bang? Enak sip. Iya dah. Sampai nambah makannya saya. Ya udah nambah lagi dah. Iya, iya, iya. Pinter masak, pinter dong. Coba dengar lantas tebak. Apaan tuh? Same model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Nasi udah tentunya, campur santan kelapa muda, makanan tanggung bulan, baru terima uang lemburan. Itu dibalik buat makan ntar sore. Sayurnya lodeh, sambal goreng campur pete. Makannya ajak mertue, ikannya pepesan pede. Abang bisa berabe, besoknya rumah digade. Dua kali rumah sampai digade, Pok. Iya, abang pakai segala ngajak mertua. Iya, mentang-mentang zaman lagi susah begini mah rumah mah jangan sampai digade, Pok. Cuma gara-gara kita kagak dapat beli makan. Ya, ya. Apaan keadaannya emang lagi begini, Bang? Iya, ya. Cuman Pok sampai rumah kalau digade saya tidur di mana, Pok? Lah di luar apa? Dingin amat, Pok. Bukannya aye seusil, buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan, cuma habis satu harian. Gaji penuh sebulan, cuma habis satu harian. Waduh, waduh. Jadi sangka, Mpok. Apa, Bang? Bisa masak. Nah iya, emang masakannya saya bisa. Sedep banget lagi. Emang enak ya kan? Enak. Saya makan apa nambah, saya kenyang banget, Pok. Ya udah, Bang, saya lagi banyak kerjaan. Banyak kerjaan? Iya, saya mau pulang dulu ya. Pulang? Iya tuh dah, kalau banyak kerjaan makasih banyak ya, Pok. Iya, Waduh, waalaikumsalam. Ya elah, dia udah cakep bisa masak lagi. Aduh. Bang. Waduh, saya pengen sejarah-sejarah soal pahlawan-pahlawan Betawi ini, Bang. Boleh ya? Ini ngomong-ngomong soal karya, kalau karya tari tadi udah dibawain ada 2 karya tari dari Sanggar Margasari. Kali ini mau bawain satu karya lagu nih yang pertama nih. Judulnya Jawara Betawi. Waduh. Lagu ini menceritakan Jawara Betawi, sosok dari Haji Entong Gendut. Waduh. Ayo Bang. Hai. Zaman dulu Belanda masih menjajah di Batavia dulu name kotenya. Banyak kekerasan ade di mane-mane, kita punya nyawa gak ade harganya. Dulu hidup kita emang susah, kita jadi budaknya para penjajah. Banyak rakyat yang pada diseksa, kekayaan kita dirampas semua. Untung kita punya jagoan Betawi, nyalinya gede kagak ada takutnya. Untung kita punya jawara Betawi yang jago silat buat musir penjajah. Zaman dulu Belanda masih menjajah di Batavia dulu name kotenya. Banyak kekerasan ada di mane-mane, kita punya nyawa gak ada harganya. Dulu hidup kita emang susah, kita jadi budaknya para penjajah. Banyak rakyat yang pada diseksa, kekayaan kita dirampas semua. Untung kita punya jagoan Betawi, nyalinya gede kagak ada takutnya. Untung kita punya jagoan Betawi yang jago silat buat usir penjajah. Begini-begini saya bisa main silat. Untuk kita punya jagoan Betawi, nyalinya gede kagak ada takutnya. Untuk kita punya jawara Betawi yang jago silat buat usir penjajah. Untuk kita punya jagoan Betawi, nyalinya gede kagak ada takutnya. Untuk kita punya jawara Betawi yang jago silat buat usir penjajah. Waduh, capek amat saya. Itu tadi satu karya dari Sanggar Margasari, satu karya lagu berjudul Jawara Betawi. Waduh, ngomong-ngomong soal karya lagu, ini masih ada satu lagi karya lagu dari Sanggar Margasari. Judulnya Jantuk Cius. Waduh, ini pasti pemirsa udah pada tahu nih kalau Jantuk Cius ya. Sebab zaman dulu pernah ada lakon namanya Jantuk. Kali ini dikemas dengan secara modern oleh Sanggar Margasari, menciptakan karya lagu berjudul Jantuk Cius. Kali ini bakal dinyanyiin sama Mpok Sri bareng Bang Indro. Aduh, saya ngos-ngosan. Langsung aja nya, kalau gitu kita saksiin bareng-bareng satu penampilan bersama Mpok Sri dan Bang Indro dengan judul lagu Jantuk Cius. Selamat menyaksikan. Dede burung pelatuk teruang-ruang kasih menclok kolong jembatan. Betul mah jantuk ngaku dibuang-buang. Dasar elo yang keliwatan. Lo, gue, N. Abang, kok bengong aja? Apaan sih yang dipikirin? Kalau cuma lantaran perempuan, tenang aja, ntar saya kenalin. Emang bener yang elu kata, kalau ada kenalin gua. Pinter masak juga cakep orangnya, gua jadi pengganti bini gua. Masih hobinya abang, tipe cewek yang pasti abang suka. Tampang artis kayak film India, gak malu kalau diajak ke pesta. Tahu jodoh tahu bukan, asal seringnya kelihatan. Aduh empok, bingung milihnya, semuanya cakep orangnya. Minamani juga si gaya, yang mana sih yang cocok buat saya? Kalau abang bingung milihnya, Iya. ada yang paling muda, paling cakep di antara semua. Wow. Saya yakin abang pasti pilih dia. Yang mana po? Ada dewa. Saya rapi-rapi. Abang ragu-ragu dulu, ntar aku kenalin deh. Abang ini dia orangnya, cewek cakep yang paling muda umurnya, tampang artis kayak film India, gak malu kalau dibawa ke pesta. Wujud kuning yang bener aja, bukan cewek lu tawarin gua. Boro-boro mau diajak kondangan, pergi dirawat kagak ada pantasnya. Kalau emang ini dia orangnya, mending rujuk sama si jago emaknya. Abang, cium. Apa? Iseng amat ya. Baik Bang Rangga, Ya. pada akhirnya kita sudah sampai di penghujung acara pertunjukan kesenian Betawi, penguatan kearifan lokal dalam rangka mencegah konflik sosial dan penyebaran paham radikalisme yang diprakarsai oleh Kemensos, Kementerian Sosial Republik Indonesia. Dan pastinya kami semua segenap keluarga besar Sanggar Margasari Ya. mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya Ya. kepada Kementerian Sosial Republik Republik Indonesia. Dengan pertunjukan seni budaya Betawi, kita rajut silaturahmi antar sesama umat beragama. Mari kita jadikan seni budaya sebagai pemersatu segala suku bangsa yang ada di dunia. Karena seni dan budaya sebagai pemersatu bangsa. Hari-hari terus berlalu. Terima kasih Kementerian Sosial Republik Indonesia. Dadah.